Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Rogério Tiago Lobato, promete sei anula tiha dokumentu akordu kona-ba kontratu kompra-venda fa'an uma Estadu iha rezidénsia Fulolo ne'ebé selebra husi eis-prezidente autoridade sesante, Mari Alkatiri ho Arsénio Paixão Bano, tanba konsidera akordu ne'e abuzu podér. Tuir Rogério Lobato katak karta akordu kontratu promesa kompra i venda ne'e autoridade sesante halo ona iha loron 23 fulan Outubru tinan 2017, abaixo asinadu husi Arsénio Paixão Bano nu'udar prezidente autoridade em exercício, nu'udar mós parte fa'an ho kompradór mak Mari Bina Mudi Alkatiri. Iha ne'e ne'e abuzu podér dala rua. Ida uza osan Estadu nian para atu halo uma ida Estadu nian, para depois nia hanesan privadu bá sosa fali uma Estadu nian. Ne'e? Ne'e abuzu podér primeiru. Segundu mak ne'e, rai ne'e la'ós Estadu nian, rai ne'e privadu nian, sira hodi forsa, hodi mai okupa de'it rai ida-ne'e, la halo kompensasaun ba iha, la negosia ho rai-na'in, sira tama de'it tanba sira iha podér. Entaun uma ne'e la'ós sira-nian, uma ne'e Estadu nian. Tanba halo ho osan Estadu nian. Portantu, diretiva ne'ebé administrasaun anteriór uluk halo, ha'u sei hasai fali diretiva foun ida hodi anula diretiva ida uluk administrasaun tuan halo. Atu entrega uma ne'e, atu fa'an uma ne'e ba Mari Alkatiri. Uma ne'e halo ho osan Estadu nian, portantu uma ne'e Estadu nian. Ita tenke tau buat iha fatin loloos. Labele uza, abuza podér para depois hodi uza Estadu nia osan, hodi halo uma Estadu nian, i depois bá sosa fali uma Estadu nian. Saida mak ida-ne'e? Ne'e buat ida ke la loos. Rogério Tiago Lobato hato'o nia promesa ne'e hafoin hala'o vizita ofisiál iha rezidénsia iha Fulolo, lokaliza iha aldeia Sanane, suku Costa no orienta kedas seguransa PNTL atu asegura arredores iha rezidénsia Fulolo nian, atu limita iha sidadaun ruma tama sai husi uma Estadu hirak ne'e. Xefe Suku Costa Francisco Colo relembra katak uma hirak ne'e harii iha tinan 2017 ho objetivu atu fasilita membru autoridade sira hodi hela atu hala'o servisu Estadu nian. Ida-ne'e mak ha'u hatene. Ne'ebé kuandu ohin hetan vizita husi autoridade atuál, ida-ne'e kala ita haree sei iha indikasaun pesoál ruma utiliza fasilidade Estadu ba ninia nesesidade rasik, ne'e kompeténsia ba autoridade atuál para haree sasán hirak ne'e. Tanba wainhira kuandu sasán ne'e, obra ne'e, obra Estadu, entaun nia finalidade tenke ba faz parte ba Estadu, labele ba iha pesoál. Entretantu, to'o notísia ne'e tun, jornalista Ajénsia Tatoli tenta konfirma ho eis-prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Paixão Bano, maibé okupadu la iha fatin no daudaun ne'e hala'o hela servisu balun iha Dili. Maibé atu rekorda fali katak iha fulan Jullu tinan 2023, komunidade afetadu sira husi bairru Samoro no bairru Masin, aldeia Sanane, suku Costa, hamutuk uma-kain 76, hato'o rekomendasaun 12 ba Governu Sentrál no Autoridade RAEOA, husu indemnizasaun no anula deliberasaun númeru 15/2017, loron 6 fulan Outubru, kona-ba investimentu imobiliáriu komersiál no kompleksu rezidénsia Fulolo. Nune'e mós husu ba Terra Propriedade hodi anula tiha karta akordu kontratu promesa kompra i venda ne'ebé realiza iha loron 23 fulan Outubru tinan 2017, asinadu husi Arsénio Paixão Bano nu'udar prezidente autoridade em exercício, nu'udar mós parte fa'an ho kompradór mak Mari Bina Mude Alkatiri.